Me acaban de traer otra caja de la casa de mi abuela, Papá Noel. Mi papá también me va a volver a estar acompañando porque no, acá se cae. Cuando ahí es lo máximo. Acá la pueden ver. ¿Mostrale a la abuela que está aprendiendo vos? Pero, Ahí tiene. ¿te quiere mostrar cómo se Acá está mi papá ayudándome a abrirlo. Está al lado del baño. Sí. Hola chicos. Lo está abriendo con cuchillo con cuidado para el otro, la otra, esta no, a ver quién toca. Tira para arriba. Tira para arriba. De acá. De paso. Ahí está. No se rompió la caja, bien. Y acá tenemos la colección que ya la vimos tocar en el departamento de la televisión. Mira este. ¿Le puedo tocar lo de afuera? ¿Los puede tocar? ¿Los puede tocar la Alex de diamante? Ojo. Ah, papi, con cada caja es diferente la colección también. Yo quiero el perrito, por favor, que sea el perrito, el lobito. ¿De qué color es? Mira, saluda acá a la cámara. Es coso. Es morado, es morado. Ojo, puede ser este y este. Este y este. Es morado. Es morado. A ver. Morado. Te toca Abrí la caja Ay, de el color que me gusta a mí. No. Es morado, así que ya vimos lo que tiene. Lo tenés el que coso romper. morado. Puede ser el stick de acá. A ver, vamos a ver qué te toca. Pero yo vi el perrito, pero acá. A ver. Pala, La ok. pala. Lo tenés. Tiene corazoncitos también. Sí, abrí la pala, Ah. por favor. Yo voy a abrir Te suben con algo. Sí. A ver si tiene la caja de Satisfacción. una chica. satisfacción. Oh my A god. ver, ¿qué es eso? Espero que no toque slime. No, Ay, no slime. Bueno. ¿Qué time? Creo que sí. Wow, ponelo ahí, ya está. A ver. Vamos a ver todo. A mugre. Pero le vamos a sacar esto de acá. A ver, no te tocas nada de ahí adentro. Acá. Ahí creo que va a salirte una rosa o una morada. Ah, sí, slime. Lo voy a abrir allá si limpio. Sí. Vamos a abrirlo ya. Abre. Ya abrimos, chicos. Quiero grabar porque si no me saben. Se van a quedar con... ¿qué tiene amor eso? Mira la bolsita como es. Ahí en el piso está la bolsa. Ah, sí. Esta está la bolsa. Acá está la bolsa. A ver qué le toca. Slime. Ojo, pa, no te lo trae. Ay, lo sabía. ¿Es Alex? Es Steve. Es Steve. ¿Ese Steve en la cara? Es Steve de coso. De rojo. Sí, es Steve. Ahí está, mira. Sí, es Steve. Vamos a limpiar esto. Ostras, dos Steve. ¿Pero tener el mismo ya? No, otro de dorado y este de armadura de cuero, pero de rojo. Listo. Vamos a esperar que se seque porque si no los corazones Ah, de verdad. lo despegan. Acabamos de descubrir eso ayer. Ségalo bien. Vamos a llevarlo por allá. Llévalo así. Cocinando. Ya está. Que lo acomodé. Ahí está. Se va a caer pa. No. Bueno, A ver qué sigue. limpito y bonito. Y esto lo van a tirar. A ver, lo tenés que armar con un coso. De última Bueno, déjalo por lo que menos se ya seque. sabemos que si es slime, hay que apretarlo así. Sí, sí se sabe.
Hay que ver su antorcha. Pero es antorcha. La otra O sea, manita. ahora se va a secar con el ventilador, se va a secar. La otra manito y la otra está. Uy, que se fue esto. Está puesta la otra mano, ¿ves? Y esta es la otra. La manita. Hay que esperar a que se seque, así que voy a cortar unos minutitos. Ah, bueno, listo. Ya se terminó el corte técnico. Y te faltó No se un escucha, poquito. Milo, si no hablas fuerte vos. Está un poquito mojado. Hola, acá está el cofrecito. ¿Está bien? Ya abrimos el cofre. Este se va. Listo. Y este Ahora cofre- vamos a armarlo con ayuda de mi papá. Vos pones los corazones y yo lo armo. ¿Son todos iguales los corazones? ¿Sí? ¿Tamaño? Ajá. Si no, no entrarían. Ahí está uno. Rodrigo. Ahí está uno. A ver, tiene y acá va a otro. estar Tiene otro. el cofrecito. Dos. Faltan 3. Tócate de la cabeza. Las dos partes. ¿Puedo poner uno, Milo? ¿Puedo poner uno? Ya estamos poniendo todo. Pero ahí esos dos que faltan. No, hay algunos que sobran, creo que sobran. Ve, este no lleva, no tiene. Este no tiene más. Ahí está. Y acá adentro puedes ponerlo. Sí, cuando vos terminás tenés que guardar todo ahí. Ponerlo acá. Bueno, yo lo guardo ahí, yo no sé. Dejarlo así que se seque. Está mojado capaz. Ah, con Listo, el ya blanco. tenemos todo. Ahora hay que armarlo, así. Que ya lo vimos en el anterior video. Vamos a... Ah, sí. No se puede. Ah, pero- Vamos a ponerle la cabeza. Ahí está. Se vería algo así. Está bueno. Y ahora Muy le bueno, me falta encanta. la parte de abajo. Uy, creo que esta va a ser la colección que sí me voy a forzar en terminar. Porque me encanta. Parece un hacha de verdad. Pico Cuando es. haces No, como una espada, ¿eh? No, es el pico, pero Pala. la pala, ahí está. sí. Ah, está muy A ver. Joder. Eso como nacido. Hay que poner la cabeza rápido. Hola. Para cómo es esto. Poner esto primero. Ya queda armado. Se lo pongo en esta mano. Está así como para. A ver cuál No, te te va a había poner. tocado. Vale. Yo mientras guardo lo de. Ah, este te había tocado una. Mira. Si te Este va tocaba acá. este Como Eso va ahí. y este tocó. se va Mira. así. Este va así. Yo quiero a Alex de diamante. ¿De nuevo? La mejor. De nuevo. Miren, esta es la Alex de diamante. Está muy bonita. Este te Y tocó. también de esta colección quiero que me toque el lobito, que se ve una muñeca. Ahí está el lobito. Perrito, no sé lo que sea. Así va. Ahí. Ahí me están Ahí ayudando. está armado. Está la cámara. Ya está Está. armado Está quedando. y lo metemos. Déjalo así hasta que A lo pongas la- arriba de la plataforma. Guarda todo. Lo tenemos ahí. Guarda. Vamos a guardar. Y Ponemos- la hachita. No, eso no va No, ahí. eso va afuera. Ah, Le ponemos la poción. Uy. Le ponemos la poción. Pim pum pam. A ver. Ah, no se pone porque este pedazo. Ahí está. Sacamos un poquito. Ahí está. ya mostrarle a la gente. Paren que les pongo la y varita. arriba el muñequito. ¿Te lo ponemos así? ¿Para acá o para acá? Así. Es para ahí. Ahí está. Ahí está. Ahí lo tienen armado completo. Está muy bonito, la verdad. Muy bonito. Bueno, yo soy Milo y me despido.